Minuut pasa di djesun te ora exacto. Danki pa continua den sintonia. Anto bosan sa caba e momento a yega. E ora a yega pa e topico y tambe e carta di Naila Bonsa Kiko. Danki naturalmente pa tur esnan cu ta den sintonia a traves di nos rednan social. Anto nos dushinenan tambe di Radio Tropics 105.5 FM. Anto, e tópiko di awe manera mi tabata konta kaba ta mamanan solteranan ku ta kria nan yu ku tur nan forsa, pusha nan yu pa bai dilanti. Bosan ta un diamante. Laga nos kuminsá einan. Bosan ta un diamante, anto mi no por kere sin dediká e djarason meinti aki na bosnan ku ta hasi tur bosan bèst apesar di e sirkunstanshanan. Kosnan ku ta pasa, bosan ta keda pusha i bai dilanti. Ta hopi bia hende ta tuma mamanan soltera manera, ah, ya, un mama soltera. No, e ta un superhero riba su mes. E ta un full time job riba su mes komo mama soltera. Bo no por imaginá bo kuantu kos un mama soltera ta pasa den dje. Mi mes komo persona a bib'el. Awor aki mi tin mi famia y mi ta hopi contento di por tin mi famia, mi ta hopi orguyoso di tin mi fiance, mi yunan, anto cu nos por biba e bida aki di e forma cu nos ta bibele, cu armonia cu otro, cu hopi amor. Pero si mi sa kiko e bida ta di ora cu bo tin bo baby, anto bo ta bo so. E no ta facil. Anto. Bo ta ta importante tambe pa bo wak ken ta e hende tambe despues ku bo ta kontinuá bo bida kuné. Esei tambe ta un peso hopi bia pa mamanan soltera. Anto p'esei hopi bia nan ta skohe bo sa, mihó mi ta mi so, pasobra mi no sa na dado momento ken i kon lo bai ku e persona ku mi yu òf ku mi yunan. Anto ora bo bia bo ta preferá di keda bo so. Anto soledat no ta pa niun di nos, ni hòmber ni hende muhé. Dus, I got you, I feel you. Anto ta diferente motibunan por ta pa e mamanan por haña nan den e título ei di mama soltera. E por ta ku bo pareha bandoná bo, e por ta ku bo a pasa den un divorsio, e por ta ku bo pareha fayesé òf simplemente bo a disidí ku bo ke un yu sí pero bo no ke partner. Ta diferente motibunan ta pone ku bo por karga e título ei di mama soltera. Pero e kos di mas importante no ta simplemente e karga e título, pero e kontenido, e kontenido i e realidat di e mama soltera. Tur e retonan ku un mama soltera tin, kaminda ta bo ta e úniko broodwinner hopi bia. Pasobra un mama soltera ta práktikamente un persona ku ta riba su mes e ta para. Pa e yunan, pa su mes pero tambe su yu òf yunan. Anto hopi bia bo por haña asta yudansanan pero lamentablemente ku dòbel interest. Hendenan ke yuda bo si pero pa kos a kambio. Ta retonan ku mamanan soltera ta konfrontá nan mes. Tin di nan tin ku hasi sierto sakrifisionan pa asina i nan por kria nan yunan. Esei ta hopi inhusto. Hopi inhusto mes. Tin nan tin ku traha dos, tres trabou pa nan por mantené kas, e gastunan ku tin, e finance. It's crazy. Hopi bia ora bo ta un mama soltera, ora otro hende ta pensa, hey, mi ta bai hasi mi uña, mi ka pei mi lashes, kiko, tal. Hopi bia abo no por tin e pensamentu, pasobra esei uña ei bo tin ku kòrda, e mi tin ku wak kisas pampers, lechi, e yu tin ku kome fruta. Tin ku atendé kosnan di skol. Skolnan tur siman tin un aktividat. Bo tin ku tin algu i nan pa bo yu no kai atras òf pa e wòrdu tentá na skol. Tur esakinan tin. Ke men, ora nos wak mamanan soltera, bo sa ki ora mi ta haña hopi laf? Ora mi mira mamanan soltera foral ku mucha, ku baby para kant'i kaya, ta ku e bus den solo. Of na dokter nan so ku nan yu. Of tin bia na supermarket. Tin bia bo por ta asa para den rei anto bo ta mira ku el a kumpra su kosnan di mas importante. Anto e yu ta keda wak por ta un chukulati of un lollipop. Anto e tin ku. manoeuvre un sistema pa pa bergwensa no bisa por ta e no tin e manera pa cumpri esey, paso e budget ta yega net pa loke nan cu ta esencial. Ta hopi cos, hopi cos. Anto, aunke tin bia nos ke hunga rol, tapa nos wowo haci manera nos ta mira e cosnan, e cosnan ta djis eynanan, djis bisto. Cuanto bia nos ta mira mamanan tambe na estado, nan so, nan so ta bay dokter. Nan so ta na supermarket, nan so ta na bushalte, tin di nan ta kana. Por ta pa nan no tin ni e manera pa paga por ta un gypsy of un bus whatever, nan ta kana un distansha pa nan por yega. Pasando tambe konsultanan di dòkternan so e ta algu hopi laf i e ta un gran gran parti di komunidat di mamanan soltera. Hopi hendenan tambe ku a bira hendenan importante den komunidat ta yunan di mamanan soltera. Anto p'esei mi ta bisa, mamanan soltera mester wòrdu elogiá i wòrdu respetá di un forma. Paso bo no ta imaginá bo, un mama bo ta trese bo yu na mundu, tata tabata por ta un sperm donor òf Konsiente òf inkonsiente, so bo ta haña nan, bo ta haña por ta konsiente ya bo ta ke un hende hòmber den bo bida, bo tin un sperm donor, bam, bo tin un yu. Pero bo ta haña hende hòmbernan ta aktua manera sperm donors tambe, enton e mama so tin ku atendé e responsabilidat, anto nan ta bai fiesta, nan ta na bar ta bebe, nan ta hasiendo otro un kos, anto e mama so ta karga tur e responsabilidat, pero ora e yu ei destaká den bida, nan ta promé pará den fila einan pa, ey si ta mi yu! Pero bo no kontribuí ni ku un bòkser. Antes ei tambe ta haña amor. P'esei mi ta bisa tatanan tambe, tuma boso responsabilidat. Tur hende tin deseo i ambishon den e bida aki, pero dikon tira tur kos riba e mama so? Anto pa abo si tin bo freedom. E no ta fair. Si mas tantu tatanan tuma nan responsabilidat, aunke nan no ta ke mama i karg'é debidamente, anto e ora ei bo ta evitá E sintimentu ei di solteria tin e sintimentu di e parti ku e so tin ku karga tur kos ku tin djaber ke yu. E mama por ta por bai traha, bo por take over un ratu kosnan di kas, si por ta e mama ta un hende nèkdó, pasobra esei tambe bo ta haña tin hende muhénan ku ta tuma sèn di vergoeding òf whatever ku tata duna. Nan ta abusá, nan ta bai sali ku amiga, nan ta hasi whatever ke sèn, anto laga e muchanan kon ku ta. Tambe tin historianan asina. Ami tur hende ku mi ta wak e kos manera e ta. Tin tin hendenan asina. Anto e ora ei si bo ta mira por ta ku ta esei e mama su wega ta, sòru pa bo yu kome, sòru pa bo ta envolví den su edukashon, sòru pa bo hib'é p'e hasi deporte, anto e ora ei bo no tin ku atendé ku niun di e pida gedoenan ei, mentiranan i manipulashonnan ei. Mas aleu ora bo bai korte pidi un gezamenlijk gezag. Ya e ora ei bo sa ku ta bo ta kombiní e e gezag. Anto e ora ei bo no ta haña bo dependé kon e bai ku bo tin ku por ta atendé finansieramente, pero bo sa ta haña dos siman dos siman. Anto e ora ei e ta un. Win-win situation pa ambos partij. Diferente manera tin pa bo atendé esei. Pero biniendo bek na e solteria di mamanan, esunnan ku ta soltera pero ta luchando den bida hustamente, thumbs up pa bo, no give up, sigui pusha, so tin hopi hendenan ifo den nos komunidat ku a wòrdu lantá dor di mamanan soltera, anto nan ta top. Mama soltera mi sa ku e karga no ta fásil. Mi sa ku tin bia bo tin gana di sera e porta di kamber ei to grita masha duru mes. Anto mi ta mi ta mi ta konsehá bo hasié. Hasié paso pa bo lug bo mes uit. I know and I feel you. Anto kere mi ku un bes bo ta mira e frutanan di tur bo esfuerso. Anto kòrda, maske si bo no por bai un spa, pero si a lo ménos bo por bai sinta kanti laman ku un bòt'i awa mes, anto meditá, hala rosea, drenta den awa i sali bèk pa bo por figure out kon bo ta sigui, hasié. Pasobra e trabou no ta fásil di ta un mama soltera. Mi ta haña ku mester tin instellingnan pa support tipo di situashonnan asina aki. Pasobra nan ta serio. Tur loke nos ta lubidá ta. E ta un mama soltera, esei ke men ke tin yu ta kria, ku tin ku drenta komunidat despues, ku praktikamente por falta algu. Anto einan mi ta haña ku mester tin apoyonan rondó di situashonnan asina aki. Esei ta mi pensamentu riba esaki. Anto pa bo mama soltera, bo ta e lus, e solo, e awa, e tur kos. Anto no give up. Sigui pusha, buska bo help kaminda bo tin ku busk'é, kamindanan importante. Kòrda ku bo tin règt tambe riba amor, bo tin règt di duna bo mes un oportunidat mas di nobo, wak bon, wak bon sí, pero bo tin règt, bo tin règt di duna bo mes un fair chance den bida. Bo tambe tin règt di wòrdu stima, pero simplemente bo tin ku wak bon bo eskoho. Anto stima bo yunan. Stima bo yunan. Anto ta proud di bo mes komo mama pa tur loke ku bo ta hasiendo pa bo yunan su futuro. Paso bo por a give up, pero bo no hasi esei. Bo a sigui pusha pa bo yunan. Esei ta hasi bo un héroe i e ta hasi bo grandi. Pa tur esnan ku djis aki rato ke partisipá, Dunando nan comentario, nan consehonan, ora mi bay na e e cartanan di Naila Bonsakico, sinku kuater tres, shete nuebe sesenta ta e number pa bo call in, anto eri bo ta bay den aire, of bo por manda bo WhatsApp tambe na sinku sinku kuater, ochenta sero kuater, ok. Anto mi ta bay pa e prome carta di Naila Bonsakico. Anto ta bisa asina aki. Nan a titul'é Mi stima un hende ku ta saka bentaha di mi. Ta bisa lo siguiente, Naila, mi ta den un relashon ku mi pareha ya pa dos aña, pero mi ta sinti mi mas manera un banko i no ta den un relashon di amor. E ta yega ora e tin mester. Mi ta hasi tur kos p'e, pero mi no ta sinti niun klase di support di su banda. E ta usa mi. Mi por, mi por sintié. E no ta presente, pero sí ora mi tin ku ofresé algu. Ora mi papia, e no ta risibí mi ku grasia, pero ora e tin mester, mi ta e promé hende ke ta yama. E desbalanse den e relashon ta kibra mi konfiansa i mi dignidat, pero mi ta sigui sperando un milager ku no ta yega. Kiko bo ta kita bo konseho, Naila? Mi konseho na abo primeramente ta, Fe ora bo ta sinti bo den un relashon kaminda abo ta e banku, N ta bon tòg? En ta korekto. Esei ta nifiká ku bo ta e persona ei ta ku bo pa loke ku bo por ofresé, ku ta e material. E no tin bo pa nada otro. Si emoshonalmente e no por t'ei pa bo, e no por support bo emotionally, bo no ta sinti ku e kos ta den un balance, e ta bisando bo kaba unda e ta pará ku bo. Por ta abo no ke skuch'é òf bo no ke mira e realidat. Pero e no ta siendo escondí, e ta mustrando bo cu ta pa esey e tin bo. Anto ora bo tin cu pick boself up. Anto hala kita. Paso mester por tin un hende djis den hoeki einan cu si ke bo pa ken bo ta. Bo no por keda den un relacion caminda e intencion ta simplemente pa abo ta e beneficio di e hende. Bo tin ku hala kita. Bo tin ku wak pa bo mes. Of take time pa bo mes. Si un persona no ta duna esfuerso pa bo, e no merese bo energia. Wak pa bo mes, stima bo mes prome ku tur kos i no laga hende usa bo. Sòru pa bo no ta un opshon den un hende su bida. Kaminda abo si ta bezig ta duna e tur ku tin. Anto Abo ta simplemente opcion ora mester di algo. Ke men tuma tempo pa bo mes, anto mi ta kere bo por miho ke si. Esei ta mi conseho pa bo. Unda mi ta sigui pa e di dos carta, e ta bisa, e titulo ta E no kier mi mas. Ok. E ta bisa, Saludos Naila, mi ke conta bo un cos chiki, mi ta den un relacion contrabanda. Nos a konosé otro i mi tabata sa ku e tin su shon. Pero mi gust'é. I mi no por aseptá ku mi ta su side person. Nos tabata bon, pero mi por sinti ku e no stima mi mas. E no ta mustra interes, e ta friu. E no ta trata mi ku e mesun dulsura manera promé. E no ta manda mi mensahe ni papia ku mi, e ta friu, friu. Anochi mi ta kansa di kada bia hala kòrtin na wak si ta pafó, anto tin un par di anochi ke no ta bin mas. Mi ta kansa, e silensio ta mata mi. Mi ta sinti ku ta mi stim'é, pero den un stimashon e fantasma. Naila, bo ta kere e no ke mi mas? I ku el a drecha ku su kasá? Kiko mi hasi? Wèl, mi konseho pa bo ta, promé ku tur kos, stima bo mes lo sufisiente pa bo ta promé lugá. Esei ta promé kos. Anto si bo ta konsiente ku e persona ta tin su hende, ku tur rèspèt na bo persona, ya kaba bo por komprondé ku e persona ei no por duna bo hòndert di dje. Bo ta simplemente algu ku falta den su relashon. Anto outomátikamente na momentu ku e persona haña sa, laga nos bisa por ta, no mi duna un voorbeeld, si ta un hende muhé, nos konosé nos rasa. Un hende muhé por hasi dos kos, e por hasi un eskándalo òf e ta saka su trikinan. Anto si e kasá di dje a saka su trikinan riba bo, dushi bo ta pèrdí di tur manera. Pasobra e señora ei ta bai konkistá su kasá bèk, bruha e kasá ei, ku e kasá ei no ta ni wòri mes pa bira wak bo. Djo sa ku e number mes a pèrdè for di su telefòn, na mòri di papia. Pasobra ora nos hende muhé ke saka nos strategiesnan no, nos ta sak'é hopi bon. Ta dos kos bo por haña, pleitu, gritamentu ku kiko, ku kibramentu i koko tur e kos tin, òf bo por haña silensio kaminda e muhé ta traha sabí sabí riba bo. Anto si ta esei ta e kaso, mi por bisa bo dobla warda. Anto bai nou bo mes, tuma e stap di alehá bo mes, anto sigui un bida, awor un bida mas ku bo meresé, ku un persona ku ta di bo. Anto bo tin ku kòrda ku den e bida, what goes around, comes around. Ke men e mesun kos ku bo ta hasiendo kuné, si no ta su kasá mes, por ta e tin otro nshon. Anto atrobe balorá bo mes lo sufisientemente pa bo ta promé lugá. No di dos, no ora por, no pasobra falta ki banda. No ser un opheto di niun hende. No ser e e plato di e segunda mesa di niun hende. Sòru pa bo ta promé, e primera dama. Asina mes yo sa. Pero a lo ménos sòru pa bo ta esei. Anto no ku e persona konsientemente ta lagando bo sa ku bo ta e loke ku bo ta den su bida. Nee. Anto te pa awor bo sinti bo ku el a alehá fo'i bo, anto sin duna bo un terminal, dus manera hey bo sa laga nos lag'é asina ki gewoon lagando bo sinti bo asini, manera bo no tin warda, duna bo mes e balor di hala kita. Bo mes a tuma e stap. So si no, e ta bai Rua ful bo mente. Bo merece un amor consistente y no un confusion. Ok, esey ta mi conseho pa bo. Naturalmente invitando bo oyente pa si bo ke participa, bo por na 543 7960 of simplemente manda bo WhatsApp na 554 8004. Anto pa mi dushinan cu ta den sintonia atraves nos rednan social, danki pa acompaña mi, danki pa e dushi feedbacksnan. Cora laga bo comentario. Anto nan no sigui naturalmente cu nos aha telefon a ring. Un momento laga mi wak ta ken ta e oyente. Hallo bon dia como bai Naila. Hallo bon dia. Tur cos ta bon? Si tur cos ta bon con ta cu bo? Ata nos nos ta conecta aki. Aha bo por djis baha por ta bo radio of bo television un tiki? Aha. Aha, konta nos. Aha, mi kier un feedback riba e e e tópiko Aha. di mamanan soltera. Ok. Ami ta un hende hòmber, dus ami no sa, mi por bisa, ey, bo sa, hopi di mamanan soltera, pero m'a bini, mi mama tabata un mama soltera, anto mi mira tur su esfuerso, tur loke ku el a hasi pa tin mi, bo sa. Honderd procent sin falta nada. Ok. Anto mi ta mira, ami semper ta bisa rèspèt pa tur mama soltera ku ta lucha pa nan, kon ta bisa, pa nan yunan. Anto nan ta hasiendo tur nan, tur di nan bèst pa pa mantené nan yu den kaminda korekto, nan ta duna nan tur kos. Anto p'esei mes ami ta haña semper ku tin bia e e yunan mester respetá mama semper. Bo tin rason. Yuna mester respetá mama semper, anto mamanan tambe soltera tin ku tin balor di nan mes, tin ku sinti nan mes proud di di nan esfuerso ku nan ta hasi. Esei tambe su su palabra ku mi por duna. Hopi bon bisa, hopi bon. Ok. Hopi bon. Ok, danki pa e yamada. Danki, danki pa e oportunidat. Pasa bon tardi. Bon tardi, ayo. Ai, ai. Hopi netjes, hopi bon. Ai, nos tin yamada mas? Yamada bo ta den aire? Ui, el a kai afó. El a kai afó. Ai no, jammer. Purba yama atrobe. Purba yama atrobe. El a kai afó? Sí, el a kai afó. Ai no, jammer. Danki pa e partisipashon. Hopi, hopi, hopi great. Anto nos ta switch, nos ta bai back radio. Anto nos ta bisa tur esnan riba rednan social, mua, un brasunchi y nos ta sigui na radio. Ok, chao chao.